Сунтарга бүгіннерге масты сылджан кихи сүтті, көрдерулі хайда хытылларын бүгінгі бериттен білсін. География, химия, нучы литературатын талбыт выпускниктар сарсын келем экзаменге керектірі. Бүгін республика барымын нугар сайыны көрсертірі әхінері тұлалылар, мерінай сақалары мен уколын күнін білет әділер. Джакуская Гарсия, гражданская оборона, джалалары гарых эксаллах, бұғы майгы, онна илға еденін садуларын туаратыға министер Александр Куренков келлі. Кене илдар ханықыттан намылуғын уға бар бұтсерин отын білісті, маны тенге министер қатырық нәлі герсылджан, олақта оқтары күтті көрісті. Белеңі тұрғынан қатырыққа бұстақ кемге, джоналардар пуңға сүйіз бөғынтан тақса кейі, олар орталарығыр оту түйіс оға бары білілер. Намылығығыр барыта тоғыз маннық пуң тәрелен үлелі әбіті, онына екі түхін жаттан тақса кейі олар ұхылжы бұта. Бітәк данныйынан 5 нәлі нәлі ақ пуңға, үстіз сүрбі тоғыз терген, 231 оларыр жәсі да уға баран тұрар. Мұны қауан 1 нәлі ұттан толару бас қолынна. Білген онына чөлігер түхері, қомую, онына растағын үлелері ғытылалар. Республика Бұрылыстуатын бірісілетілін сол бұячы Сергей Месников салаячылақ білеқ. Намға тақсан ұттан әмсіғалі әбет бөттің қатырық маймаған әхілектерін көрді. Итені қығаға төбес бүджіні күтті көрсен кәпсетті салғы Нүргіяны Романова кәпсер. Маймағаға ұл келбет бастығы күніттен олақты ақтар олақан күчімеғаддері көрсе ғырттылар. Нехелекке сұры соқ болан бұ құрдық олақан масыналары рәсілжалар. Білігін ұ түхен олақ қыралан төннен әрер Сергей Месников нехеленіні күтті көрсен Джон Санатын онауты нехетті. Күхалға да араста қолыбыр сарданы Андросова күхін тұтты сылжат жете ұға бар бұд. Же сете тұтылла елік болан докумона соқ. Бұ түгенге қайдақ болабын ден тоғыласты. Желенен оттанын бағарар бұлла, де маймалыру олық сүйен де от барырдық бұлла. Он эти недострой был, он документы гох. Ол он ну как и хайдах вопрос барлар эбите воллар. Та она им бир материаллар эйн бар. Та устан баран хам биттер, на хайд дуку кел битер. Бевит тан сохо ябит он эти куам бай бала хенья ки пухлах бай. Жоналары жетін тенге социальный солталақ әбиектер күрігіларыға деретімірділер. Оскола сатқа туақ бар оға үйерінер литературата, компьютердар тұхаттан тақсан тағыржа барғалы бұттар. Белсер құшыр пуына әме олырчы темірен салғы үлелгер күйіға суақ. Бастықы пилотнай бірайек бұғытынан сотұртағыда арылы бұт аптека әме тома барыта суралынна. Маны барытын көрін істен баран барыбызылсыбы бірсерәтерін сол бұятчы, республика бюджетіттен оңғылар көмі өбін оннан немалары тобылу оқпыт деді. Күн бүгін республика елдерхана Сен Сергеевич Николаев ғасырды тоғыз жасқа ұйытан тоғыласты, ол құрдық бұ қағанғаттан сағаландан бұ нема оңғылар көмі механизма берген рейден. Оның үш күн хасасын өйін беге ол беген неманы механизмы беге кетекпет. Оның жоңы сөйхөйті сөйпетін ағыта түміктіңгіктен дәңілі жоңы көмі қачатын түлөбетін барықпыт. Саңа культура оны спорт комплексі үрдік сывайыға тұрар болан жон манна мұстыбыта. Ол дәрәрі ұлақан ұғы керелеғі сабасыған жону қуаттар бұта. Аны маймағаға Албан өрсіпілге тәғі оскола спортивнай лағары бар. Бұ сайын ара серттен оғылары түмек тәғі. Бұл сайын ұтты өлелері қойыт болған бітегі кәрі сезон өлелен сеп. Тұғы етір білеген баға ұға әтір. Вейді моторқандан баран көрін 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 Республикеттен бригадилер тақсан үлелектері, волонтердар қазбилді ғылға көмілі хөктері ден әттілер. Нүргіян Романова, Енекетек Рашапкин, Намылуға. Өлінеріс мұға әжіген оны кәбәйі ұлыстарынан ұстар, суық кәгер нам оны кәбәйі ұлыстарығар, ұтағаманам тұйра сабағаланар.
Онтан алдан онна аммарюске саска халаны киз долгуна күтүлілер, онан ағая қонугунан уу муңутур тахама билетенері сабағаланар. Майнтенге халама рюске көмел муға орта халаманнан устар зырянкаға уу тахама үрдүр. Нюрбага нюрбин көрек мосыта харбақ тұрқта анан сабылан тұрар. Нюрбаку орат қайстуатын көрер істер терілттен бұғыр солыспа онарий кафтадор салатын үлігеттері. Қалаңыл жамыт убаян мосытығар хөлелі сылжалар. Бүгінгі күнге тротуар темірдерін онна сол балатынатын көтүрелілер, бүкіннерге тас кутан хөрдетелілер, кытығыларын бағыр көтелілер. Үлігеттер мосытынан айыны түргенлік сөргетер сұргутыр оралылар селеге сеттегіне кәлер неделеттен сырынар яр бағалақтар. Потом на асфальтировании говорили, так она хайнг тюрьмы была не вот полностью голубые биметры удает, так она он на асфальтировании он сразу торомур так. Келинги сылларга Джон Сютере Монара Эльбек колбарасын тарга бойга икки кырага сүппүтүн болбуттара. Онтон унагас чыгылага мастыы сылжыбыт кии сүппүтүн хетинердилер. Көрдүрүлө хайда хытылларын устага корреспондент кепсир. Устияға сүппіт кейіні көрді өңе бұғыр сұлыспаға нехіленіне көмеға келі. Барыта отут кейі бүкіндерге чугастағы тұяны тарақтан кергеллер. Бір өмтізі өттер, оны икі уазы күлелер, оны көрі масылынар балылар. Өсі бір соқыл көлектіғақ. Білеген квадрокоптер ағылы өт, оны квадрокоптерінен көлілері әргетен барық бұд. Федеральный трассынан 6 километр келі бет. Оннотон бұл суола қоғаған болан, 10 километрі бұл тұрақтырынан прицеп көтін жомбутын денен бұл баран ебет. Масчыт олар бұд үйтәнігер қалың таңаға саппы күта барыта қалбыт, сүппіт күнін сарсыныгар селестиелер бөлік кинологтар үлелетілер. Ол кәнеттен инструкция бұғытынан анал сұлыспалар үләне ұйталылар. Басығы группа олар. Көрдүйір бөліктер қас бірді суолу ийі тостубут мұтугу күбічін сірдері барытын сыныен көрілдер күрада себеке улақан көмелек болар. Хұбы квадрат әйені, хұбы үрі етті ағыла. Қысаллағы бұғы майғы қамығы ета. Улуыз жағалтатын үләхеттері болан мұд бұ. Кейі көрдүйірге кәлен бұ үләләнері біттені тек қанады. Бұмандық Олақтағы жанлар өттін мұн еталамыд үлі ұйтылдар дейін. Сынтарғы бүкіндерге өттін ардақтағы күндер тұралар бәғі әй қолы бұра ұйғастағы ұны құртар құрдық доқсын ардақ түспіте өттін жә бүгін тұран бердіғаны өттін қойыққа дері үлі барыға. Маннық түбелтеға кейі бейетін ісқыға ориентировката арас болан кейіні бұлар ұстықтардағы оноқа әбі батчаларға тұятағы мәнәктер, төрүйір ұғыр, ұғыр тақсыбыт кеме. Маны барытын көрдөтчілер ұчоттуылар. Жоғыл бұттегінен бәтін хинкөнер олы. Бағар таңара көмірістіғына бар болын әп. Хаманан үрдәң ұлағы оны бадар аннағы бөлді. Көрдөтчілер қанлықты түгенге үчігейге әренелілер. Маныға туханнақ сұлыспалар әтелілерінен өлігі бұллақтарынан тұйтылығы суақтағы. Салғы селестиелер ирдер сұлыспа жарықтанар. Оттон бұллақтарына ұны бері қатчақтағы. Көрдүйірілі салғы барар. Нүргуяны Қарчасова, Александр Титов, Сунтар. Сақасырын бағайыр әлбәқ районы ғараттық сезона бұне деле атымектен еға. Қалқұрдық бүгінгеттен осалданылуғығар ититей сезона түмектенне. Лұстағы жиуат коммунальный қайысты өтерелтеті қыстығы тәңе туаран сайынғы сезон сағаламытынан ғаны күйінге дере кейін ититей сетімен арарды. Сантаққа ұлы сүрдінен оған итейіне қатшы өтерелтті бар, бұған алтта қошылынай барыттан түрдің бейін осалданнағы жиуат коммунальный қайысты филиалы үлелетер. Итейіне 11 қошылынай чағына өтерелтелер қатшы елілер. Қателінайдар бұйылғы сүрбе-сүрбе-төтсіл қыстығын әтәңге тоқтолыққан сақалы ғоқ тұратылыр. Мұнынаттан білеген сүрбе кесчегіла кәніттен әрім оныргер керектірі. Өріқтәйін объекттірі бұ аге, еге боларынан ұхан беректірі. Етіне управление образование онына школа тірілтелірі. Оге, еге болыр тірілтелері договардағынлар ұғатан беріқтірі. Республикаға социалыны договары түхер сәтчіл бір. Ол ғығаранал программандан дұру бұйатынан қатшақтақ жон әме договар ұрсар бұраптақтыра. Оның білі жүңі тұғы ғырдебілер балыларын Екатерина Мосова сұрдатар.
остолга бүктүен олортон булчың ыңыр күрен ытарчалы ылан тымыры баттыр. Итинтан сылтан кейс үңне тоногоо ыалжар диен этер массажист Руслан Карякин. Кини билүүттен төрүттээх оор дагаттен мөлтөктүк көрөр экиз группалак инбелит. Ол да болар күйстээх санаатынан жекергенин ийтер. Анын давление точкадагин бар. Руслан социальный сөбілің түверсібет. 305 тұйыншаға күшетка, оны да атын тәрелері ұлбыт. Хос кортамнаған әдер әмен жану оғылыру үлбейер массаждыр. Курс тәргі өрәметім, массағанын жарықтан мұтым үсі құрдық болы. Онтан білейін, жатайска техникумға медицинский массаждыңға 200 курсы бұл бітердім. Дорубиларынын качықта жон пенсиялары дохокка ағылар болын, социальный сөбіліңтен маталлара аккастан кебегелері. Білігін анал тасқолынан кенлер уапсы үптері, тиінен олыру алын кемейін балтыра төгілінен ұшуаттанар. Ол ата 34 тұйыншаға дейлі дохоттақтар социальный доғыбарға ілі баттағылар. Инбелиттен үйрек асып болықтақтар, оны күйін үлелер күқтақ болықтақтар. Кенлер бейделерін тәрінәйінлергер, әбетер болағына бейдерін пацубнай қайыстыларын тәрінәйінлергер, әме 500-тен жағдылы бұқатыра түверсектерін сөп. Қандық жылыны тәрінәйінлерін бағаралдарын тұн консультациялы алдар бейдеттен. Оны олағына бизнес план толыр олдар көр, мой бизнес нөңі көме ұлықтырын сөп. Социальный сөбілеңі Эржон Алтуынырғыр жақталар бейін-бес састырғыр дейді түверселдер. Аны тұран дұрубетінің қачықтақ оғылық ғылыр, саяпқаны бизнес бұланы бейректерін сөп. Доғыбары бір сылғы болжықтақ ұрсалыр, Руслан оны толырон бей жарықтақтар керескелергер ағылыр. Онына жан мақтанарыттан қынаттанар. Үнгебін онына ешпен массаждаттым. Қамтудан албы доқтары. Оны ғымнатан еті шуады қоңынларды. Орсланы үші тағарылағы үлені. Қаты соғыз қандыра қаяны тек өмілігін абырады. Сағы отан маңнық үлелем. Онтан әсі үлігет оламын бұл дағы кәңетті бүкке. Республикаға ауын үс инбелит, жекузгайға сүрбес әтті кейім, социальный сөбіліңінен үлелер қамсыр, аяғын еттер қамнастанар. Анал тосқолғы күттіген бағалақ әлбір. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, жекузгай. Кейін қорыққа медицина кенігер нейрохирург Семенов баға саната ден кенігені сүрақты әтілер. Манна Российской Федерации түйеліғ бұраға үрдік квалификациялағы нейрохирург Прокопий Николаевич Семенов туғына материаллар тегілден келділер. Санта қатығыншы 992 сылаққа кене салайытынан жықұлскайдағы клинической диагностической кенге нейрохирургия салатырылы бұта. Маннаан бастығытын үрдік технологиялағы ұрыққан операцияларын ғорын салабыттыра. Бүгін өтірәңе Прокопий Семенов аймақтыра, чүгіз доғыттыра, онына бері ділі ақтыра мұғынылар. Бүкінгені ағам баран кейі олық беті өттіәк, Прокопий Николаевич кейі бұғыртыңдан хамай үшігейін, хамай бар оғы чек качествотын бары табарыстыра, біргілі ләбет кәлдегалара, аймақтыра, әмтәммет жынныра, тоқтан аға жүгендік сұрылдылар бүкінгені. Бұрас қанның качествота бүкінгі аға барықты жүйе байдық сұрылдығы жар. Оның бүгін аға өрәбет бүкінгі таққы бұтыттан. Жықұлскай қорық кірсе Олимпийской комитеті онына Русада допинг құтырағын сұлаты кәлілі. Рабочай бөлі қазия олары спортивны әнеулар тірәйінлері ғытылылар. Отут 90 сасқолаты ғырсырытта. Тұстағы бекке бәсігін үрбәттіс күнігер әндір спортсменнер ғанан форум ғытылылыға, онына олар Олимпийской спортсменнер мастер-кластыры ғырқыттықтыра. Итені Пут Калимпу бұрайық чәрсінен допинг құтыры бұрабдалары білсектіра. Бұл маңдық мероприятиялар, тем более маңдық біреймеға үрдәқ надалар дегенді бұл беге. Ол ең бұл еменні оға спортуттан олған спортқа тақары үрдер. Үрдік сетігіге тиен бағылақ оғыларға бейгенерге күрдәқ көме олар дегенді бұл. Еменні маңдық мероприятиялары беге комитет еменні бәйбет үп-үп-пытыр атты. Антон Азия оларығыр художественный гимнастикаға сақа сіреттен екке хаманда 16-та әдер спортсмен көкіттіға. Білген бастығы хаманда Москваға Ирина Винер кейінегер жарықтанар Антон 2-кез жықұлскай ғабілімненер. Маны 2-тінші 9, 10-10-на 11 сылақы олар кейділер сүрін састапқа либерти спортивный клуб гимнаскалары көттіқтіра. Күріққа кіргіттір білі оңын сарудақтары талар оқтыра, хаманда зачетуғар оны туз программаға келсектіра.
Сарсанун бирис класса олору гарепеттях кем, олкурды география, химия, нуча литература танталбы доллар келем экзаменге келехтері. Республика дюня Никитинчиттан тақсы өренетші сұрудақтары толыру оға, сақасыригар барытта 200 сүрбағыз экзамен тұтар пунтерілден кластыры білімін әуіттер, видеокамералар қолбамыттар. Қалан ұтығар бар бұтын әлектер, олару экзаменері бұлан набыттарын күрдік тұттары ықтыра, онтон бұйыл олары екерен өренетші балын үрдетен бағардағына қаттан төқтіруен тұттырынсы. Онтон сүйіз балғы толар бұтығы, сүйіз тұхыншалақ Илдархан Бреметин ұлыға. Выпускниктар сына балдарын үлдетектерін бағары болдықтарынан аяқы тұрырын үлдетекеренлер тұттарын көріктерін қосты. Бетінне болдағанын тұттаралар көрті бастан тұрын балдары жөбелі өтілігінады. Күші өсінің бұл бұт тірәхінлерінен өлі өхмеға асын бір оға экзамені тұттарыр. Намылу ғығар, үкке оға тұттарықтағыптан ұлғы бар бұтасқуаларға олар болдағын резервіне күнге барар болдылар кен бағарынады. Бүгін үгіз республика сколалары ғарттеғақ чоран чүгдарыр. Бұйыл чүріпчілуғын ұған әтті орто сколатын 200 сүрбебе сүрін әтші бітерін олық кейін арты көріптен еға. Салғы кәлір сүжекке көрін. Тиях чоран чүгдарыр тыға қаз бейді кеологор, ұмнулыбат бір кере бәлі әмеда оғыс астын рақсыр, көрус түген болан үйе тұқары өйгі санағы қалыр. Чүропчулуғын оған сәтті ортос қолатын бұйыл 200 сүбе 5 үрін әтші бүдерін олық кең артығын әрие. Ол егер Степан Кузьмич Макаров атынан чүропчы гимназиятын түрді неке оға бүдері. Төмен бағасынан үштел болар, литература, английский үштелі. Бұл аскола меха, бұл алты сыл егер. Нұрғалбек воспоминания берді, үшей доғыттыру берді, онына білейіне. Асколын бітірәшілерге барылыры бағарауын экзамендерін шүйік тұттырдыңдар, бағарар өйіқтіргер кердіңдер. Асколаға тияқ жоран долғы тулақ түйгенігер асколыны бітірәшілерге олу салтатын чүропчын елегін жағалтатын бірісті бейтелері, үйері құправленетін начальне кәлін әғарды тұлларын әттілер нағырадыларын тұттырдылар. НПК-ға научно-практическая конференция «Шаг будущее» беге улус бұд бұйыл республикаға бастығыры етеспеті. Молодые профессионалы ден бұ күрекқа беге улус бұдыттан әме республикаға төт компетенцияға олар бұд қиылақ бұл бұдтыра. Оның де бұ сақа әрін көміскі сәрсейскей этапқа барықтақтыр. Манна спасательные работы ден көрінгі чүріпші гимназиятын қамандата Абрама Сергеевич Салаталақ қиылақ болбыта. Үйерулақ күн бір ұраты түгенінен Ленин атынан кейін болысыққа чүріпші нәлегін түйет ұлақан ұсқоларын ұпысынектарын қолбан вальс үнкілері болла. Бұғырдық 11 солыстата үгіз біліне көрігіні, жолық оғыз ағабылақты әбет тапталлақ ұсқоларын, бүтехік чораның лыңқын астығыттан долғой бұд әдер сүрақтар, экзаменлерін сетейіліқтік тұттаран талбыт үріқтергер керен, үтіе үліхет жон болан тақсаларығар бары ұчуталлар түріппеттер әрелдері ұлыған. Яңсы дәлішіва Альбер Пудов чүріпчі. Жүкілскай ғуан берісті көлінің тұлылар күтілік бітін арасыя тағы классической балет фестивалі ұтылыға. Маннан анкин қоракы мұйына тұт беріс күніттен бес үйін әттес күнігердері Большой онна Мариинской театр артыстыра Москваттан, Санкт-Петербургтан, Новосибирскайттан, Уфаттан, Алматыттан, онна Мариинскайттан мұстоқтыра. Неделі ұстаты кенелер классической балет ұғылучылаға емнеларын көрдері өқтері санатабын тұстақ балет фестивалі бүтігеген 2019-лақ ұтылығыда. Сүйіз мүлейін арас себекке арты бейектер чәлігілі үміт көйіқ чәлі. Дөйді бұд тәбір сүрі ағырбыдың қаға бұды шефт сұйтақ дейін бұстапқан арайдылар. Дөйді регионлары кәрі бәлің чәчіктерін арастан таңған талқуйдан себекке ғығын ұстылар. Сақа сірі тұтулары тұрар өліне күргетін болғымты кейінігер тағарда, оңғығы дизайнерді рачос таз қайаларынан алмағынан кергеп біттер. Итені республикаға чылге үйінер 600 себеккен олардан ғылжыттарға білігіндерділер, үйіне әйлері кейетін отынан кергетәлілер. Бұстапқа отыйын ақсыз күнігердері үліліға. Сақа бұд сіреген үйкулын онына саман сайын келбітінен бұл бұдың қаға бейіқа себекке фестивалі ағылында. Манда сақа сірен күлін бұдығар, сақа әріктен түріктәғі себекке хоғын керейті ғынан баран бұдың қа сайтығар Рябинді Красники зилниктен үйнәйігі қолысты қытын сөп. Оны тағынан бейі бұл әліне әбені тұрын мұста макетін тұрырды бұд. Манда Өліні үрістірур мұстыны тағынан өліні ұчуыстыра, онына білін тұрыр себеккер аға барды көрдірілінне.
Мирне сахалары Николын күнін білеті әтелер оқырды күтчакка саха культуратын білетін қаңатарсы лақ саха сірін тынна қалмастыр экологическай паркаға сайыны көрсер тірәхім болан аста. Сихил кәлер материалға көрін. Саха аймаққа Николын күні олыс лақан солталақ күнінен білдер. Бүгін көк көктені, өрі көтіу, себеғей сыла салғынынан дуғую, сайыңа өктені болар. Онуға мерне иелері, джекергені күтті сынналаңы бірге тарыр, ителіне оғаймақ саха культуратын тұхынан білейтін қаңатар сыллақ тәрәхіне ұттылар. Джекерген сылынан хебәстен, оғылар бұтын ағалан, культура, бұтын традиция, бұтын кепсәрі, Николын бірағынегі қайдақ сақалар көрсөлдері демет. Бұ кәлеммет үші байтық айылғаға таққамыд, бірағынекті хүджабыд, оғыларғы оңылары көрек үттібіт, атақ оңыларын үттібіт, кіргіттір бұчы байтық салама байы хүлджалар, күсмейіне астыбіт, онына олағана үші сақалы астақ, сандалы остол бұтын тәрем барамыд, өсімейін астамыд, Чернышевскайға дом престарелых инвалидов күсмейіне үллестен үтіқ тақпыд. Николын күн кихи айылғаны кытта сетимнәхәр, көміскөл көрдөһөр, иннеке олығын түстүр. Ол курдук бу тәрәхіңе ытчакка алгы сирин туумун, саламаны кайдак сөпкө байыны көрдөрдүлөр. Бу Николын диен бехека бу агаянугар бу үйөмуя. Үйөмуя диен бу үйөм агаларынча бу айы ар тайка ухуктар кеме көтөрө сүйрөр ухуктарын. Онна бу сайлы катаксы отмаска орар түптө хытынан бе атала жастан бу Николыны маны көрсөлөр. Айылгага таксан сыннанар жан каянда кенниттен коммуна сылжыктагын бүгүн эмие умнубатылар. Манна би экологический паркага турар сака балаганын мустубут эржон уолаттарынан өрмөннөн бердилер. Ахара кихи сергир активный багай жандар келен бу парк үлө тер комла хан тергети хан уборкала хан бараллар тамбиге ахара үрен астынан турабын. Мирней оройуна промышленный болан манна ара сомук олурор. Онуха олур быстырыгар саха культурата, саха тыла, сүтен семелиен халбатын курдук субу маннык тәрәхендер кенники кемге үксән хеллер. Анна Васильева, саха телевидениета, Мирней. Күні төміктер соны мөтетеннек салғы сәмсі рубриканы көрі көтігірін ғырауын. Көрсе оққа дере. Үте күн болды. Бүгін Путин Қытайға ғырытын ұртыққа санкциялар бүрікен тұрдақтарына аға бағылық бұд. Еті бол жоққа кейлі аттағаны аң бастықынан ұлу Қытайға тейбіте онында үкі қом мұта. Бәл Синзинпиннің үкіте күстұспұттыра Арғаңы бачаққа Россия онына Қытай доғырды ғудын үті халынынан дек қоғап, бұрыстойдық әттаққа бұ үкі дойду біргелестіқтарына арбағастақтағыны көйбат болар дейін әтек қоғап. Білі білінкен тейбітін ұңырылыбата ғылчық ұлжық құрдық көсі бүттірі, онына Россияға көмелі өмән дейін үлжі терпітін ұлғанлық ұлыматақтарын тұғынан кәпсен тұрабын. Қанлық та атын халаячыны үтіннік үрдік тағымға Путинді құрдық көсі бәтақтыра болуы, Ола ата стратегическай биргүлләһен халгы барар. Қардарыты ылса бал бәрсел робот, Россия бай ресурсатын атыглаан қарчы киллеринер, аны Кытай сорок кайыскага технологияннан бияға көмөлөһөн абырыр, экономист суруерынан Кытайттан станоктары киллери ибит былырын хүүссетте омбырыгын улааппыт, аны байыннай суолталаак диретип полупроводниктер бияға тылааннара икки төгүлелбэбит, Аны компьютерне чиптері атылар бұд, үс сыл ұстата, үс аңар миллион доллардтан, үс ағы 10 миллион долларға тие үрдәбіт. Онан арғаңы санкциялар бұл технологияттан бұға табыттырын көйен бұл Қытай бар болан қата тұғына қалды бұд тек қоға. Онан Қытайдың бірге бұд тұқары өлі ноқтан берек бұл суға. Қытай интерия аңандас қатчы онына энергия ресурсы бол батақ, манна геостратегическай төрет бар, The Economist статиятығар Си онна Путин партнерду сыгынара соттанылыбыт, учоттанылыбыт эройоқ болу болбатақ тен хүлбуттар. Бу джин солталақ онна ұғым болжақтақ олыққы бар ирдебіл дебіттер. Кытай онна Россия әлбәқ болустақ аңдойды тұтула олық сөрін тұғығар кейсебіт. Аңардасты айбардабыт бір полюстақ Америка бағылықтақ тұтул ұлар енерер, сыйы ұлар енерер деққа. Көрсі үйтімігінен ұлынлығыт декларацияға үті тұғынан маңны құрылығыт. Икі дойду, аң дойду сығынлығыларығар демократизация сайдарын тұғығар,
үлелехтәк мәтәбет. Билеген барытын арғаңылар бұхар олар олар. Сиеддәк онны өйдәк төйдәк рациональны декқа, әлбәк полюстақ тұтылылық тұрғын тұғыған бейге үлелебетін көйдәк мәтәбет өрі бұппыт. Докумонға Россия Қытай объективнай онына кемді декке болбат позициятын өйірі ғилы бұт, етебілі Украина конфликтің тұғынын әтәбін. Онына бұл конфликті эскалациялы қаддығылардан тұттының ден әретті біт. Етебілі сәребін кілдері біндетші салай ачыларға әте тұғанна қыдекалар асия болды. Түміктен әттаққа Россия дипломатическай дақынуға көйтірі ғуға дейқынада, тоғаты дақына бұл Қытай онына бір екс ойдылара бейгеде екен алақтыр. Анығысқы береге көрсе ұққа дейді.